Phasal phungo khoroksa hamjwkni kwkham mang kwthwi manmani patimung patikha. Thwinai hamjwkni mung Anjali Sarkar. Patimung Kakrabon thanani Mirza amchaio. Abo hai kheno thwinai hamjwkni bwsai kok susamung rwkha, swkango kok banglaimani patimung rwgwi se bihik bwtharjakhna hwnwi. অন যে মুখের ভাষা যে খারাপ করছে, মুখের ভাষা যে খারাপ করছে, এত যে মুখের ভাষা খারাপ করছে, হ্যাঁ? Udaipur Kakrabon thana Mirza amchaini tongnai Pankaj Sarkar tei bini bihik Anjali Sarkar chikonsa khungsa phalnok rwuino nok nukhung naikolwi tongmani koktwma. Abo hai kheno teibo saimankha Pankaj Sarkar bini bihik Anjali Sarkarno salnwi saltham romwi blackmail khlai phaimani Mana Mojumdar tei bini bayap Titon Das hwnwi. Anjali Sarkarno hamya mangpilirok phunugwi bejo halok tongnani logi sanmani koktwma. A patimungrokno saimankha hwnkhe no bwsai patimungno kebengwi bachakha hwnwi. Abono rwgwi kaisa bichar bo achuk rwjakmani koktwma kasui phaikha. Aboni yagulo haino hai tei waisa blackmail khlaijakha hwnwi sakha bwsai. Bwsai a patimungno kebengwi bachamani bagwino sangrong sal horo Pankaj Sarkarno butok khlaimani kok silsamung kasakha. Paithago Kakrabon thanao thangwi kok silsamung rwkha butok khlaijaknai bwsai. Abo hai kheno horo mai twi chabaimani yagulo Pankaj Sarkar thumani khungsa nogo, abo hai kheno bihik hwnkhe tei khungsa nogo thumani koktwma. Phiyaba phasal aichugo hwnkhe Anjali Sarkarni kwkham mang kwthwi mankha nok ganani kisa haksal Mirza hatio. A patimungno rwgwino bwsai kok silsamung rwkha Liton Das, Mana Mojumdarno khobwi tei khoroknwi khoroktham bororok thansa khe bwtharkhna bihikno hwnwi. এটা কালকে আমরা কাছে, আমরা আগের দিন, বিশ্বকর্মা পূজার আগের দিন কিছু রেকর্ডিং করছিলাম। মানে রেকর্ডিং বলতে তারা আমার বোনের বিচার নিয়ে বহুত একটা হাঙ্গামা হয়েছিল। হাঙ্গামাদের যেটা হচ্ছে মোবাইল, আমার বউ দিয়ে গাড়ি ভেঙে লাগছে, ওই ভাঙাতে এবারে দিয়ে এটা সাটাইছে ওই জিতেন্দ্র ভাতিজা, এমএলএ, এই এমএলএ জিতেন্দ্র ভাতিজা। কি নাম? এই মানে মান্না মজুমদার। হ্যাঁ, কইছে আপনার মোবাইল নিছে, ওরা চুরি করে। চুরি বলতে এটা একটা অন্য বিভিন্ন টিচার বসে। ওই পাওয়াতে যাতে আমার বাড়ি চুপচাপ আসলো। চুপচাপ থাকাতে তাণ্ডব করেছে, সব শেষ, তুলে আর কোনো দরকার নেই। আবার বাজারে আবার হাঁকাহাঁকি করতেছে, একটা মহিলার নামে বিশ্রী, মানে আবার রটতেছে, আমার কাছে কানে হাঁটতেছে। আপনার স্ত্রীর নামে? আমার স্ত্রীর নামে। কেডা করতেছে? এটা করছে লিটন দাস। লিটন? লিটন দাস, লিটন লিটন দাস। দাস, কি, উনি কি? উনি আমার পাসপোর্ট ছবি দিয়ে ব্ল্যাকমেল করছে। আপনার ব্ল্যাকমেল করতেছে? হ্যাঁ। ও হ্যাঁ, ব্ল্যাকমেল করছে। আপনার ফ্যামিলিরে? ফ্যামিলিরে। এবার রিলেশনে গেছে, তারা রিলেশন এবার চাইছে, তারা ক্লোজ করে দিত। তারা ক্লোজ করতো না, এবার হ্যাঁ, ক্লোজ না করতে গেলে এবার তোর জানালা নিয়ে গেছে, গাড়িটা বিচারে বলা হয়েছে। ওই বিচার করতে যায়, ওই বিচার করার আগে যে মোবাইল আনছিল। হ্যাঁ। মোবাইলটা আনার পরে গাড়ি ভাঙছে। হ্যাঁ, বলছে, "আমার মোবাইল দিলে তো মোবাইল দেওয়া না, দেওয়াতে গাড়ি ভাঙছে।" এবার থানা তো আইছি, থানা তো জানাইছি, সব কিছু করছি। তো এবার আবার দিলে বাজারে এটা খাইয়ে খাইয়ে উঠতেছে আর কি তারা। এই ঘোষণা আবার উঠতেছে। এবার যে বিশ্বকর্মা ও কিছু একটা জায়গার মধ্যে যে মদ খাইতেছে, মদ খাইতেছে, ওইখান থেকে আমি ক্যামেরা রেকর্ডিং করছি। রেকর্ডিং এসে কালকে ওই যে তারা যেটা বিচার করছিল, তার কাছে সবাই দিছি। তারপর আমি কইছি যে, "এটা বাড়ি পূজা পূজা যাক, কালকে যাক, আর আমরা কদিন পরে এটা আসতে, এটা আবার এটা শুরু হবে।" ওই কারণে তো দেওয়াতে, দেওয়া সবার কাছে যে এই মেম্বার টেম্বার সবার কাছে দিছি, দেওয়াতে হারা আইয়া মারছে, আমার এখানে মারছে, এখানে মারছে, আমার বউয়ের কোন কথা, আমি কি নিজে মাইর খাবো না, এই যে কে কারে কোন কে মারছে? এই জিতেন্দ্র মন্দিরের ভাতিজা। কবে, কালকে রাত্রে? কালকে রাত্রে, 10, 10:30। Paithago abo hai patimung nukha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Phiyaba patimungno nugwi achaijak tabuk swngmung horo bahai khe thwikha Anjali Sarkar. Je thaio Anjali Sarkarni mang kwthwi mano, agano wng tongo CCTV camera. Teibo achaijak kotor swngmung saoba sokchai rwkha, saoba hor bwtharnani chaitokha. A patimungno rwgwi uphla kaphla chajak tabuk Udaipurni Mirza amchai. Phiyaba kubui patimung tamo police ni chaitogwi naitukmani yagulono sawi mannai. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. O mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hinkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bose Road, Agartala.